2000 note rang no tui Reserve Bank of India RBI mia kaisa press release khlaikya tamo sajaka o press release khlaimani jagao aboni kokbo thumaro kokborok bai sirai hingkha rang 2000 ni note choliunyo tongnai rang 2000 ni note muthagi rijagya phia public ni yang ni ro soinana ni bagui se o samung khlaijagui tongo nini yago rang 2000 ni note tongui tongkhe abono 30 tarik September mas ni 2023 ni bisingono nini bengo thangui nini account no deposit khlai redi RBI ni 19 nos regional office Jagannathpuram Bhubaneswar Bhopal Patna Nagpur Lucknow Mumbai Kochi Kolkata Jammu Kashmir Kanpur Chennai Delhi Guwahati Hyderabad Ahmedabad Chandigarh Jaipur and Bangalore hunke deposit khlaino nung waisa bai rang 20000 ni 2000 note salai tubui manai miani simi rang 2000 ni note no public no ta redi hunai RBI joto bank no krakhe saklai murkha clear note policy ni bisingtei RBI o samungo khlanya ni thangui tongo nong bota kiride bunyo bota sikridi serai ke buji nagradi hinke tabukte kaisa kokni phasingo thanglainai MBC EM MLA jesa phanongthu amo kotoria tiprasa lokorokni thani samungche nugna nango hasteo chini MBC EM MLA tongo minister tongo te opposition leader rokbo chini borokno kotor to phano chikon chai issue script no se jeng solution haimanya ko roman script no se jeng tiprasa rok sanlai manlai ang tongkho tamule manchina hinai salai tongkha obangma lokoro tipra motha bodol kaisa ni bisingo kelengkari khakole marok no nugui lokorok ni puito kumaruk ongui tongma nugjak tongo abuni phaja kubuni party rokno mani tongma nugjak tongo khapangni takhokte buhuksong haino hailam sogonorok jotto thoma bijap channelo khakheglema nugjaka tipra mothani bisingo TTADC ni khoroktam MBC no EM ni baja yafarjakma yagulo khorok ni MBC ni bisingo social media post relaikha MBC Uma Shankar Deborma by MBC Debojit Tripura phia bisingo tamoko khujak tong tamni bagi khakhelanya nangkha tabuk bo serai ngyako EM ni barja rajagya ni bagida omo haike resign no relai tongkha lokorokni singmu phia omono kitingei borom gnang EM Runel Deborma no singjak puru bosaka omo haikuno khakheglai mungkrei tabukbo tono thanchaono tongko hunai bosaka ya amtise hini sapano khale kheglai jakno amo joto lukorok nukha jodi omo hai kuno kokri hinke EM ni baja farjakmani songjakma logi tangai pus yakarkha amuni seisekang phano yakari man khamung hini salai tonglaikha tongko song tongnai lukorok TTAADC no kitingei tabusuk jora tipramo thono sing nugui phaikha CM borom ganang Purno Chandra Jamatia EM borom ganang Baba Ranjan Diang EM Sar Komal Koloi EM borom ganang Zik Doliriang EM Rajesh Tripura EM borom ganang Suhel Deborma borok jotono juda amsaini kaisa area niya tei joto bo Deborma ya sanane meni kogungkha EM songjak thani haikabe EM ni barja yafarjak thani borok ni activity nai rejak khana tamni hinba baki MDC ni sai borok ni activity thangnai yo tongo jengaro bebakno nugo soi dofani bagi samung khaitani next generation ni bagi hini samung khlaitani omo hairoke khakole jene kokya nei ang khakhao khapangni ta khukte buhuksong norole tamu wansu comment khaisari khapangni ta khukte buhuksong jeng jotono nugui tongo like ni salrogo home minister bai malaimani haikeba CM bai malaimani ro phiaba mangphili no kari mungsa solution mania agini haike soba khlaima nugliya omorok no nugui tongkosong tongnai lukurok confuse nglaijak thungjangma bangkha chini tipra sarok amuni bagui samu nugya sak pujo salai manai liya te amuni bisingosi chini pujo no subanya bagui propaganda chalokjak tongo salburum bodol kaisa kok banglaima nukhai buite bo debate khaitokjago abuni bagui baksa phemlogjagui bo thango hasteo tabugo ma hanya nugjagui tongo khorokni tipra mo thangui kobuni bana romkhe o sobao haikeba o meetingo je manjagui nai bo IPF tiphanongkha BJP phanongkha omo jotono tipra mothani mamang hin sajago bo agini simi BJP IPF khani phano tipra motha ungthango apru hinke jesa party phano khaisidi kuno manya jeng tongkosong tongnai lukurok hinkai khapangni takukte buksong norokle tamukchuk sabaidi comment khai te paithago ano channel no tabuk phano subscribe khayko hangke subscribe khairidi te video no sajagui tongthang hangke like khani tapukti asukno jotono hambai।